Каскад суту-илӳ центрӗнче вакцинацие тепӗр хут пуҫарнӑ. Халь унта виҫӗ эрне каялла прививка тунисене иккӗмӗш хут эмелпе тивӗҫтереҫҫӗ. Коронавирусран, паллах, поликлиникӑсенче хӳтӗленме пулать, унсӑр пуҫне предприятисенче те ҫак ӗҫ иртет. Ҫак кунсенче хулари клиника центрӗнчи тухтӑрсем Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Предприятин хӑйӗн медицина пункчӗ пур. Шӑпах унта пациентсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ питӗ меллӗ. Больницӑна кайса вӑхӑт ирттермелле мар, черетре тӑмалла мар. Вакцинӑна пӳлӗме ятарлӑ контейнерта илсе кӗртрӗҫ. Николай Ушмарин чылай ҫул предприятире пай пуҫлӑхӗнче ӗҫлет. Вӑл коронавируспа чирлемен. Анчах ковид ересрен хӑрушлӑх пуррине шута илсе прививка тутарма шутланӑ. Арҫын 65-рен иртнӗ, ҫавӑнпа сывлӑха уйрӑмах упрамалла, тет. Ыратмасть ним те. Пока Не укол тунӑ вырӑнта ыратмасть, не ӗҫлеп, транспортра кайма кирлӗ кашни кунах ҫавӑнпа тӑвас терӗм ҫак прививкӑна. Вакцинациччен кашнин сывлӑхне терапевт тӗрӗслет. Вӑл ирӗк парсан кӑна медицина сестри прививка тӑвать. Прививка тӑвас умӗн эпир пурне те черете тӑрататпӑр малтан, кайран пурне те чӗнетпӗр. Хӑйсен вӑхӑчӗпе килеҫҫӗ вӗсем. Прививка тӑвас умӗн малтан вӗсене анкета, анкетировани тӑватпӑр, температура виҫетпӗр, давлени виҫетпӗр, сатураци кислорода виҫетпӗр. Пациентсене прививка тунӑ хыҫҫӑн тухтӑрсем тепӗр ҫур сехет асӑрхаҫҫӗ. Йӗрки ҫапла. Вакцинаци хыҫҫӑн хӑшӗ-пӗри хӑйне япӑх туйма пултарать. Ҫавӑнпа кашнине тимлемелле. Ку предприятире ӗҫлекенсене пуш уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче хӳтӗлеме пуҫланӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра кӑмӑл тӑвакансене пурне те эмелпе тивӗҫтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Татьяна Иванова, Виктор Степанов.